Mae'r cysyniad y ddiwylliant yn newid yn barhaus, ac mae ganddo ddylanwad enfawr dros y ffordd y mae hunaniaethau cymdeithasol yn ffurfio a chymunedau'n uno. Mae gwahaniaethau rhwng cymunedau'n aml yn cael ei diffinio drwy farcwyr hunaniaeth ddiwylliannol a'i hymlygu drwy ddearyddiaeth, iaith, cynnyrch creadigol, ymgysylltiad cymdeithasol a dulliau o rannu gwybodaeth. Yn Sefydliad Ymchwil Diwylliannau a Chymunedau Mhrifysgol Abertawe, rydym yn dadansoddi'r cysyniad o ddiwylliant ar draws amser a lle, ac yn ystyried y rôl arwyddocâd y mae diwylliant yn ei chwarae mewn cysylltiadau cymdeithasol a llunio hunaniaethau grŵp. Yn y pen draw, rydym yn astudio sut y gall ymgysylltu diwylliannol gael effaith gadarnhaol ar ffurfio cymunedau mwy gwydn a chydlyniant. Mae'r Sefydliad Ymchwil yn gwahodd academyddion, ymchwilwyr, ymarferwyr creadigol, grwpiau cymunedol a chyrff cyhoeddus i weithio'n gydweithredol i edrych ar y rôl y mae diwylliant yn ei chwarae mewn cymunedau. Rydym yn dysgu gan y gorffennol, yn archwilio profiadau bywyd y presennol ac ystyried cyfleoedd ar gyfer y dyfodol. Rydym yn annog ymchwilwyr i ystyried profiadau grwpiau lleiafrifiedig neu hunaniaethau sydd yn hanesyddol wedi tangynrychioli ac i astudio diwylliant drwy lensys lluosog. Mae'n ymchwilwyr yn cynnig dealltwriaeth holistig o gyfranogiad diwylliannol, hanes a hunaniaethau, drwy edrych ar gwestiynau ar ddiwylliant a'i effaith ar gymunedau, a hynny o fewn meysydd arbenigol amrywiol yn y dyniaethau, y celfyddydau, y Gwyddorau Cymdeithasol, dearyddiaeth, ieithoedd, ieithyddiaeth ac astudiaethau gwleidyddol. The Research Institute brings together researchers from across the Faculty of Humanities and Social Sciences and indeed from across the university as a whole to look at the nature of community, look at how communities have been built over time, and look at the role of culture in sustaining those communities and the identities of people in society. So the Research Institute provides a great opportunity, I think, to come together, to share ideas, to work together, and to build projects in a collaborative environment.